Şahin mağdur. Nasıl mağdur oluyor? Siz de Sesim Allah yüksek razı çıktı. olsun. Yemeklerimi yaptı, evde yaptılar, getirdiler. Ben yemeği yapamadım. Yok ki ne ben kaynatayım? Müge Hanım, uçağda ne kaynatayım? Ben hiç sopada kaynatırım. Yakarım sopayı, sopada pişiririm. Bak, Getirir mesela namkolluk yapmıyorum. Getirir de. Ben ona... Ya niye siz de şey diyorsun? İşte anlaşalım da Hep burada. ona verdim Mustafa. Soyuldum Ya- Mustafa. Bir sırtımda hırka kaldı Mustafa. Ablacığım. Ablacığım, kızım Mustafa. He. Seni niye demiyorum, Hakkı'yı niye demiyorum? Demem ablacığım, ben de bak mağdur durumdayım ben. Ben Buraya sana çıktım da. Evine varıp oturacak değilim Mustafa. O zaman verin imzayı ya. Verin Evine imzayı. varıp oturacak değilim Mustafa. İmza